بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. الآن مع تمرين جديد من تمارين درس les ondes mécaniques progressives. المعطيات ديالو كتقول: À l'ère du téléphone portable, il est encore possible de communiquer avec un système bien plus archaïque. L'onde sonore produite par le premier interlocuteur fait vibrer le fond du pot de yaourt. Le mouvement de va-et-vient de celui-ci, imperceptible à l'œil, crée une perturbation qui se propage le long du fil. Cette perturbation fait vibrer le fond du second pot de yaourt et l'énergie véhiculée par le fil peut être ainsi restituée sous forme d'une onde sonore perceptible par un second protagoniste. Les données: عندنا la célérité du son dans l'air هي 20 dans l'air à 25 degrés Celsius هي 340 mètres par seconde. 1. À propos des ondes. 1. 1. Donner ولا identifier la chaîne des différents milieux de propagation des ondes mécaniques au sein de dispositifs, de la bouche de la personne qui parle à l'oreille de la personne qui écoute. إذا هنا نمشيو le schéma ديالنا. إذا le schéma ديالنا هي هذه. إذا هنا في la partie 1 هنا عندنا la personne qui parle، ولا هنا في le pot 2 عندنا la personne qui écoute. اذا اول ما حاجه ما كيتحدث، lorsque la première personne parle، في كتوقع la déformation، كتوقع l'air contenu dans le premier pot. اذا عندنا la chaîne ديالنا، شنو هي la chaîne ديالنا؟ عندنا اول حلقه فيها. اذا بعد ما après que la première personne parle, l'air contenu dans le premier pot se déforme. إذن l'air في le pot 1 من بعد كيمشي le fond du pot 1. راه قالوا انا في les données. من بعد داك la perturbation كتنتقل لين؟ كتنتقل le fil. من بعد هاد le fil كيمشي، كتنتشر فيه la perturbation حتى كتوصل عند le deuxième pot، وبالضبط في le fond ديالو. اذا le fond du pot 2. من بعد كتوصل لعند l'air هنا contenu dans le deuxième pot. اذا l'air في le pot 2 من بعد كتوصل لعند l'oreille ديال la deuxième personne. هي la chaîne في les composantes ديال la chaîne ولا les différents milieux اللي كتمر فيهم la perturbation من la bouche ديال la personne qui parle حتى l'oreille ديال la personne qui écoute. Dans la question 2, هذه question 1 1. La question 1. Dans 1 2, le fil légèrement élastique peut être modélisé par un ressort à spire non jointif. Les schémas suivants illustrent les conséquences de deux modes de déformation d'un ressort. L'écartement d'une extrémité du ressort selon une direction perpendiculaire à l'axe de celui-ci produit une onde de cisaillement, اللي هي في la figure 2, alors qu'une déformation selon l'axe du ressort produit une onde de compression. عندنا في la figure 1 و la figure 2 deux ondes. هنا la perturbation مختلفة، وحدة داروا une déformation perpendiculaire à l'axe ديال le ressort، والطريقه والثانيه داروا une perturbation ولا une déformation parallèle مع l'axe de ressort ولا selon l'axe de ressort. La question قالك: attribuer à chacune des situations représentées sur la figure 2 et 3 les termes d'onde longitudinale et d'onde transversale. Justifier la réponse. شفنا في الدرس pour classer les ondes en transversale ou longitudinale, quand on compare la direction de propagation des milieux, des points du milieu مع la direction de propagation de l'onde. إذا هنا le milieu de propagation هو le ressort. إذا في les deux cas عندنا، في les deux cas عندنا direction de propagation هي هذه horizontale. حتى هنا la direction de propagation horizontale. الآن la direction de propagation des mouvements ولا des spires ديال le ressort. إذا خدينا واحد une spire هنايا، فاش غتوصل لها la perturbation غتطلع الفوق ومن بعد تهبط لتحت، se déplace verticalement. إذا هنا direction de propagation مع direction de perturbation sont perpendiculaires، وبالتالي في la figure. 2 عندنا onde transversale car la direction de propagation perpendiculaire à la direction de déformation. بالنسبة la figure 2 ولا la figure 3، إذا هنا عندنا la direction de propagation horizontale، ولا خدينا une spire هنايا فاش غتوصلها l'onde il va se déplacer vers la droite puis vers la gauche وترجع la position d'équilibre ديالها. إذا la direction de propagation غتكون هكا، la direction de déformation غتكون هكا horizontale حتى هي، وبالتالي direction de propagation هادي direction de déformation مع la direction de propagation كي دايرين sont parallèles، وبالتالي هاد l'onde هادي غتكون هي une onde longitudinale. إذا la figure 3 عندنا une onde longitudinale car la direction de propagation il est parallèle à la direction de déformation. وهذه هي la justification، لأن قلنا la condition باش نعرفوا واش l'onde transversale ولا longitudinale، on compare la direction de propagation مع la direction de perturbation ولا de déformation. Dans la question suivante, dans la partie 2, قال لك نرجعو للموضوع ديال التمرين. Dans la partie 2 قال لك on réalise le montage suivant afin de mesurer la célérité des ondes le long du fil du dispositif. Deux capteurs sont reliés en deux points A et B. خداو مشاو le fil، خداو deux points. إذا هنا مشاو le fil هو هذا، إذا خداو deux points في point A و point B. فهاد les deux points داروا deux récepteurs. شنو الدور ديالهم؟ هو غيعطيونا la durée اللي غتسرقها l'onde باش ننتقل من le point A le point B. اذا في هذا المونتاج هي كتوصل l'onde le point A وكتحركها، عندنا واحد ال chronomètre كيتطلق، ولا الا كان عندنا l'oscilloscope كتسجل واحد الاشاره. من بعد فاش كيوصل لها عند l'onde le point الثانيه كتسجل الاشاره من جديد، ومن خلال l'oscilloscope كنقدروا نعرفوا le retard ما بين هاد les deux points. قال لك deux points A et B distants de d est égal à 20 mètres، la distance ما بين les deux points معروفه عندنا. Le capteur enregistre l'amplitude de cette perturbation au cours du temps. إذا عندنا في le schéma هنايا قال لك à partir de l'enregistrement déterminer avec quel retard tau par rapport au point A le point B est atteint par le signal، يعني le retard ما بين les deux points. إذا هنا هو هذا التسجيل ديالنا. هنا عندنا deux signaux. أول حاجة تعرفوا تقراو هاد الأنواع ديال التسجيل، هادي les oscillogrammes. إذا التسجيل اللي قريب لليسر، إذا اليسر هو هذا. إذا أول تسجيل قريب لليسر، التسجيل قريب لليسر هو أول تسجيل تم التسجيل ديالو، وبالتالي هو اللي ديال le récepteur اللي كيكون قريب لعند l'émetteur ديال l'onde. إذا لأن شي مرة كيقول لك attribuer chaque signal par le récepteur correspondant، يعني كل signal عطينا شكون le récepteur اللي التقط. اذا هنا مثلا في هاد la voie 1 هذا التسجيل هو اللي تم الالتقاط ديالو ب le récepteur اللي كاين في le point A، لان هي اللي قريبه l'émetteur، وهذا اللي هنا الثاني هو اللي تم الاستقبال ديالو ب le récepteur اللي كاين في le point B. اذا كيهمنا حنا هو انه كاين واحد le retard بيناتهم. اذا هذا تسجل في هذه اللحظه وهذا تسجل في هذه اللحظه. هنا في هاد l'écran هادي عندنا des divisions horizontales، des divisions verticales. Les divisions horizontales اللي دايرين هكا افقي، هاد les divisions كنمشيو بهم هكا، الكروات كنمشيو بهم هكا، كيعطيونا le temps. هنا باش كتعرفوا كتمشيو لعند la sensibilité horizontale، ها هي la sensibilité horizontale عطينا بانه كل division كتمثل 5 millisecondes. اذا هنا شحال من le retard ما بين les deux signaux؟ هو 4 ديال les carreaux. عندنا 4 ديال les carreaux، كل carreau فيه 5 millisecondes. اذا le retard يكون هو 20 millisecondes. اذا هنا le retard tau هو 5 ولا 4 fois SH. SH هي la sensibilité horizontale. اذا جينا هي 4 fois 5، ماشي ضروري التحويل هنايا. اذا جينا هي 20 millisecondes. La question suivante 2.2 قالك donner l'expression de la célérité V de l'onde le long du fil en fonction de D et tau. إذا شنو هي D؟ D هي la distance qui sépare les deux récepteurs، و tau هو le retard بيناتهم، و V هي la vitesse de propagation. وهادشي اللي عشناه في الدرس، بان la vitesse de propagation ديال l'onde هي la distance اللي كتقطعها l'onde، شي distance قطعتها l'onde على الوقت اللي سرقاتو. اذا هنا عندنا V est égale la distance parcourue، اذا هي AB. اذا la distance اللي عارفين الوقت اللي تسرق باش تقطعات هي la distance ما بين les deux récepteurs، والوقت اللي تسرقاتو هي tau. اذا V هي la distance AB sur tau، و la distance AB رمزوا لها في الدرس باش في l'expression في l'exercice رمزوا لها ب la lettre d. اذا غتجينا V égale d sur tau. من بعد قال calculer sa valeur. اذا l'application numérique، V égale la distance d قلنا هي 20 متر، عطاوها في les données، و tau لقيناها هي 20 millisecondes، 20 10 à la puissance moins 3. اذا غتجينا هي 1000 mètre seconde moins 1. قال comparer cette valeur à celle de la célérité du son dans l'air. إذا la célérité du son dans l'air هي 340. إذا V في l'air هي 340 mètres par seconde. و la célérité ديالو في هاد le fil لقيناها هي 1000 mètres par seconde. إذا هنا V في le fil كبر من V في l'air. حنا درنا la comparaison. قال comparer quelle propriété justifie ce résultat. إذا في les ondes sonores، في les ondes sonores في الدرس فاش هضرنا على l'onde sonore قلنا بأن c'est une onde mécanique longitudinale à 3 dimensions. في الأخير قلنا بأن la vitesse ديالها dépend de la densité du milieu. كل ما كانت la densité du milieu مرتفعة كل ما كتزاد la vitesse de propagation. وكنا في الاخر قلنا بان la vitesse de propagation du son في les corps solides كبر من la vitesse de propagation ديالها في les liquides، كبر من la vitesse de propagation du son dans les gaz. اذا le fil c'est un corps solide و l'air c'est un gaz. اذا هذا l'exercice كيأكد la propriété بانه V ديال les ondes sonores dans les solides supérieure à celle dans les gaz. هنا قال لك quelle propriété. هنايا نقولو conclusion. V في les corps solides supérieur à V في les gaz، ولا بطريقة V augmente lorsque la densité D, D a des densités augmente. Dans la question 2-3, le fil ER de longueur L est égal à 50 mètres et assimilé à un ressort de constante de raideur K, et dans K هي 20 kg seconde moins 1, et de masse linéique mu كتساوي 1 10 à la puissance moins 3 kg par mètre. Dans le cas d'un fil, le produit K fois L est une constante caractéristique du fil de propagation. 2, 3, 1. Un modèle simple de la célérité V d'une onde de ce type de ce fil correspond à l'une des expressions suivantes. Retrouvez la bonne expression parmi celles proposées en effectuant une analyse dimensionnelle. Dans l'analyse dimensionnelle, شفناها. إذا هنا ناخذ la première relation وغنديروها. إذا هنا V est égal la racine ديال mu sur K fois L. إذا هنا ندوزو les dimensions. إذا dimension ديال V غيكون هو la racine. نمشيو لعند mu. إذا mu عطاوها لنا هي بالكيلوغرام على المتر. إذا الكيلوغرام هادي une masse والمتر c'est une longueur moins un. إذا مشيتي l'unité ديال mu عطاوها لنا هي 10 أس ناقص 3 كيلوغرام على المتر. اذا هي الكيلوغرام c'est une كيكافئ une masse، dimension ديالو هي la masse، والمتر dimension ديالو هي la longueur sur k. اذا k عطاوها لنا هي بالكيلوغرام seconde moins 2. اذا الكيلوغرام c'est une masse وال seconde هو un le temps. اذا غتجينا temps moins 2 fois L. اذا L هي بالمتر، c'est une longueur. اذا L بالمتر، c'est une longueur. اذا نسامبليفيو هنا، غتجينا la dimension de V هي la racine. اذا هنا la masse غتمشي مع la masse، L غتطلع الفوق، غتولي عندنا L moins 2 fois t moins 2. اذا la dimension ديال V غيكون هو، هادو غنديرو لهم dimension هكا، هاد les dimensions كنديرهم بين قوسين. اذا غتجينا هنايا هي بين معقوفتين. اذا هنا غتجينا هي غتمشي هاد la racine، نحيدو هاد la racine. اذا غتجينا هي L، اذا هي L moins un t moins un، يعني هي المتر moins un seconde moins un. وهذه خطأ لأن V dimension ديالها هي une longueur، une distance، une longueur على le temps t moins un. هذه هي هو dimension ديال V. إذا هذه العلاقة الأولى غلطة. نمشيو لعند العلاقة الثانية. إذا ناخذ العلاقة الثانية اللي فيها V est égal la racine de K fois L sur mu. إذا نمشيو دابا ندوزو ال dimension. ال dimension ديال V يكون هو la racine ونجبد. إذا K قلت K هي 20 كيلوغرام على ال seconde moins 2. إذا الكيلوغرام على ال seconde moins 2 في ال seconde moins 2. إذا الكيلوغرام هو une masse وال seconde moins 2 هو le temps على puissance moins 2. إذا وغندير المعقوفات لأن قلنا les dimensions كنديرو المعقوفات. إذا K fois L، L بالمتر، c'est une distance. إذا ها L sur mu. إذا mu عطاونا تما l'unité ديالها هي الكيلوغرام كما قلت. إذا الكيلوغرام هي une masse، في المتر moins un هي une longueur L moins un. إذا دابا غندوزو لهنا نكملو. إذا V dimension ديالها غيكون هو la racine. إذا هاد la masse غتسامبليفي مع هاد la masse، هاد L moins un غتطلع الفوق غتولي L. إذا غتجينا هي t moins 2 fois L، t moins 2 fois L au carré. T moins 2 fois L au carré. إذا هاد L اللي عندنا الفوق مع هاد L moins un، L moins un غتطلع الفوق غتولي هي L، غتولي L au carré. إذا نحيدو la racine غتجينا V هي une distance L، غتنحيدو ال carré، غادي نحيدو ال carré تولي t moins un. هي une distance fois t moins un. وهذه هي la dimension ديال la vitesse كما شفنا قبيله. اذا قبل قلنا بان ال vitesse هي باش هي المتر على ال seconde. اذا هي distance على le temps. اذا هي هذه العلاقه الصحيحه هي الثانيه. الثالثه بلا ما نحتاجو، ولكن في اطار التدريب غنحاولوا نجربوها حتى هي باش تعودوا على هاد l'analyse dimensionnelle. اذا V غتجينا عطاونا هنا هي K في L sur mu. ندوزو les dimensions. اذا dimension ديال V غيكون هو dimension ديال K. اذا K تمشيو l'unité ديالها باش نعرفوا les dimensions. اذا K قلنا هي الكيلوغرام على ال seconde au carré. اذا الكيلوغرام هو la masse، seconde moins 2 هي t moins 2 هو le temps fois L. اذا L هي une distance غنخليوها، و mu قلنا هي الكيلوغرام على المتر. اذا الكيلوغرام هو masse والمتر هو longueur. اذا من هنا غتمشي L مع L، غتمشي m مع m، غتبقى لنا بان V dimension ديالها هو t moins 2، وهذا خطأ. اذا نمشيو الان عند la dernière question. قال لك calculer la célérité de l'onde sur le fil ER. اذا بعد ما لقينا العلاقه الصحيحه اللي هي V، اذا لقينا العلاقه باش ممكن نحسبوا la vitesse de propagation le long du fil. اذا عطاوها هذا الموديل هذا V égale La racine de K fois L sur mu. إذا غنبقى غنديرو l'application numérique، كلشي عندنا في les données. V غتكون هي la racine، إذا K عطاوها لنا هي 20 و L هي 50 متر و mu هي 1 10 à la puissance moins 3. مزيان. إذا غتجينا هنايا هي 1000 mètre seconde moins.